Нумаях пулмасть Мускавра уҫӑ инновацисем форум вӗҫленчӗ. Раҫҫейри ҫӗр-ҫӗр ӑславҫӑ унта технологипе инженери ҫӗнӗлӗхӗсене кӑтартнӑ. Чӑваш Ен ҫынни Вячеслав Васильев та асӑннӑ мероприятие хутшӑннӑ. Пирӗн ентеш мӗн кӑтартнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Ку ансат меслетпе пушмака хывма е тӑхӑнма сӗнет Вячеслав Васильев. Кун пек япалана ӑсталама ӑна Валентина Калинина ыйтнӑ. Хӗрарӑмӑн ури ыратнӑран пушмак тӑхӑнма йывӑр пулнӑ. Айлӑк тет, патак пулнӑ, унта лакӑм пулнӑ. Ҫавӑн ҫинче кашни килте хывнӑ, оказывается, ӗлӗкхи ҫынсем. Ӗлӗкхи ҫынсем пӗлеҫҫӗ, а эпир ҫамрӑксем хӑнӑхман. Вот тепӗр куннех ирхине ялта уже тума пуҫларӑм. Хӑйӗн идейине пурнӑҫа кӗртме Вячеслава вӑхӑт нумай кирлӗ пулман. Пушмака хывмалли конструкци йывӑрах мар. Икӗ пӗчӗк хӑмапа урана тӗревлемелли механизмран тӑрать вӑл. Ҫак япалапа усӑ курнӑ вӑхӑтра ура та, алӑ та вараланмаҫҫӗ. Аппарата патентлама Вячеслав Валентина Павловнӑран пулӑшу ыйтнӑ. Хӗрарӑм тивӗҫлӗ канӑва тухиччен патентлакан бюросенче вӑй хунӑ. Вячеслав Васильевпа Валентина Павловна унччен малтан хӑйсен ҫӗнӗлӗхӗсемпе конкурссене те хутшӑннӑ, тӗрлӗ медальсене тивӗҫнӗ. Уҫӑ инновацисем фестивале курма килнӗ ҫынсене те питӗ кӑсӑклантарнӑ унӑн конструкцийӗ. Ҫынсем пырса пӑхаҫҫӗ. Вӗсем просто ӑнланмаҫҫӗ, мӗнле ура хывма пулать. Пӗшкӗнмесӗр, алпа тӗкӗнмесӗр калаҫҫӗ. Вот Чӑваш Ен килнӗ, пӗтӗм электроника хушшинче тепле майпа электроникӑсӑр япаласӑр экспонат пур. И Чӑваш Енчен ура хывма вӗрентес тесе. Чӑваш Кулибинӗн пухмачӗ тӗрлӗ ҫӗнӗ япаласемпе пуян. Пушмака хывмалли конструкцийӗ те икӗ тӗрлӗ. Иккӗмӗш варианчӗ туя евӗрлӗ. Унпа усӑ курса пушмака ҫӑмӑллӑнах хывма кӑна мар, тӑхӑнма та пулать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев.